السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Sè abdhina amolja'aghi sadhâjâ ulama, sadhâjâ masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondhuk pesantren, kong-langkong ajunan sè molja guru kita bersama, Hadratal Mukarram Sahibal Fadilah Kiai Haji Kiai Shalih Mardian. Kita doakan beliau semoga senantiasa sehat, panjang umur, bân malar moghâ to-potona dhâr dhâddhi orèng sè paraddhu ka Allah. Trè-santrèna dhâr dhâddhi orèng sè paraddhu ka Allah. Sè molja pangasuh Pondhuk Pesantren Tanwirul Qulub, guru kita Kiai Zubairi Saleh, malar moghâ beliau sehat, panjang umur, selalu dapat perlindungan dari Allah, trè-santrèna dhâddhi orèng sè bhunga dhunnya akhèrat. Sè molja majelis keluarga Pondok Pesantren Al-Mardiyah, jhughânan sadhâjâ kiai sè alèngghi, kita doakan, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Yang terhormat Bapak Kepala Dhisa beserta sadhâjâ aparatur èpon, yang terhormat sadhâjâ dewan guru dari sadhâjâna unit lembaga pendidikan yang berada di bawah naungan Pondok Pesantren Tanwirul Qulub, yang terhormat sadhâjâ panitia penyelenggara pengajian umum malam puncak Haflatul Imtihan, sadhâjâ wali murid, wali santrè, santrè aktif, alumni, simpatisan, para muhibbin rahimakumullah. Tadâ' hal sè patot ngawwalin pamator abdhina malem arè samangkèn angèng talaffuz, "Alhamdulillahirabbil alamin." Asabâb malem arè mangkèn bhâdhân kaulâ sareng para ajunan èpakompol è sèttong majlis sè penno barokah. Majlis sè insyaallah dhâddhi majlisan mardiyah, majlis yang diridhoi oleh Allah. Karena kita malem arè mangkèn berada di halaman pondok pesantren, ghân nyamana saos, pesantren ka'dinto punya visi misi, ta' terro mateppa' bhâdhân, tapè terro mateppa' atè. Malar moghâ tekka' hajhât. Karena ponapa, para tarètan, bâddhâ panèka ta' èoladhi bân Allah. Ghântheng, raddhin, gitu. Tadâ' bâcaan. Tapel beddhâ'ân, pon. Ta' èbâca bân Allah. Kèng mon atèna ka'ènto nyènar, atèna ka'dinto para rabu bâlurung, tembus ka Allah, ka'dinto para rabu ta' osa abâlâi, ka'dinto bhâkal ollèya khil'atal wilayah, khil'atal qabul, khil'atal khilafah. Jâpon Sayyid Abdullah bin Alawil Haddad. Bhâkal ollèya kalambhi kawaliyân. Kekasih Allah. Oh, tanggung-tanggung. Kekasih Allah. Orèng semma' ka pejabat bhâi ampon, oh, ming-griming. Nèka bâdâ pejabat walaupun majhâdi'in kan. Kè Al ngghi. Al Anwari, èngghi. Kè Al Anwari, pejabat. Nèka apolong bhâi poko'. Apolong bân bupati, apolong bân gubernur poko'. Pas kadhi ponapa mènabi kaulâ bân ajunan, pas apolong malolo, ma'iyatullah bersama Allah. Masya Allah. Mandhâr tekka' hajhât. Kèng ma'iyatullah ka'ènto secara fisik ndak bisa. Ma'iyatullah ka'dinto adalah bâdâ nèng è ngen-bângen, bâdâ nèng è atè. Bâdâ è perasaan. Nèka tingkatan sè luar biasa è dâlem kaislaman. Islam, iman, ihsan. Lah, ihsan ka'dinto para rabu, arassa. Arassa. Ka'annaka tarah. Ka'annaka tarah. Fa in lam takun tarah, fa innahu yarak. Arassa. Seakan-akan kau bisa melihat Allah. Rassa. Karena mènabi ngolatè, ta' bisa. Jhâreng bâ'-abâ'ân bhâi para rabu, dhâbuna ulama, ngolatè malaèkat dalam bentuk asli pada waktu berada kita di dunia, buta saomorra. Dhâddhi mangkana jhâ' ghi-tèngghi sampèyan, bâ, ngoca' andi' haddam malaèkat. Tèngghi ghâllu. Ghulâ haddam malaèkat pètto' pon, ngghi, bu, tèngghi ghâllu. Nah, neng-neng bhâi. Èngghi, karena ghân ngolatè ka'dinto para rabu, ngolatè, ca'èpon ulama, ngolatè dalam bentuk asli, buta, Pak. Loh, mènabi Kanjeng Nabi ma' bisa, Kè Musleh? Marè operasi, Kè. Nabi marè operasi. Ndak bisa mon ta' èoperasi. Nabi marè èoperasi, sèra sè ngoperasi? Ya malaikat turun langsung panèka, malaikat Jibril. Ya sè'èn, iman, sè karo hikmah, ilmu, kan sè dikakan nèka. Dhâddhi, bâdâ siap ampon. Bilâ siap ngolatè, ndak masalah. Itu pun Nabi Muhammad aromasa tako'. Tako', tako' è bâkto nèng Gua Hira. Ketika tapangghi sareng malaikat Jibril, menggigil beliau. Sampai toron ghubâr, "Zammiluni, zammiluni, zammiluni." "Sapo'en ghulâ, sapo'en ghulâ, sapo'en ghulâ." Anu, setingkat Nabi Muhammad yang sudah èoperasi, rohaninya la marè èoperasi, ghi' komikin. Ollè rèng Dempo Tèmor. Apa polè ghun Muslim bânnè ghun, wah, karè tek-kettek apa? Kalau dalam bentuk asli. Kalau tidak dalam bentuk asli, beda. Beda. Abentuk orèng, ompama nga' nèka, abentuk jasad, kasar, bisa. Mon bentuk asli, wah, pon ta' mampu. Ya, mangkana bâ èkoca' bâdâ rijalil ghaib, bâdâ orèng wali, wali ka'ènto sè ta' peddhâng ka mata, bâdâ. Mangkana bâ èlok-olok, "Ibadallah, rijalallah, aghitsuna li ajlillah, wa kunu aunana lillah, asa nahdha bi fadlillah." Wahai wali-walina Allah, rijalullah, ibadallah, aghitsuna, torè kaulâ tolongin, kaangghuy ka Allah du'aaghin. Asa nahdha bi fadlillah. Barangkali semoga kami itu akan mendapatkan apa yang kami mau dengan fadl Allah. Wa ya aqtab, wa ya anjab, Wa ya sadat, wa ya ahbab, wa ya wali-wali kutub. Èolok kabbhi. Wa ya anjab, wa ya aqtab, wa ya sadat, sada-sada, wa ya ahbab, habaib, sè alim-alim, wali-wali, sè la wafat-wafat. Èngghi, èolok kabbhi. Wa ya aqtab, wa ya anjab, wa ya sadat, wa ya ahbab. Wa antum ya ulil albab, ta'alau wansuru lillah. Nèka ka kanto, tolè ghulâ du'aaghi. Kan gitu kan? Jadi, bâdâ. Tinggal bâdâ sè parcajâ, bâdâ sè ta' parcajâ, sè penting ghulâ ngabâlâ'â. Ya, napa? Ya, perbedaan itu biasa. Jangan pernah antipati kepada perbedaan, tapi carilah sisi kesamaan. Kalau sama itu berarti ndak jodoh, kalau berbeda jodoh. Mon lakè' bâdâ lakè' ta' dhâddhi, jâ, Bu. Binè' bâdâ binè', bâdâ remma. Pon, ghulâ lanjut. Para rabu sè bhâdhân ghulâ molja'aghi. Ghulâ mangkèn matora, samangkèn ka'dinto pondhuk ka'dinto punya visi, punya misi, terro mateppa' atè. Ghi' bhuru, carana kadhi ponapa? Kè Zubairi Saleh adhâbu, diajarkan beberapa perangkat-perangkat untuk kenal kepada Allah. Apa perangkatnya? Bâdâ sè Nubdatul Bayan, malè tao maca kètab, bisa mengkaji Kutubut Turas, kètab-kètab konèng jân rèng Dempo Tèmor. Malè maos, kemudian diajarkan pengalaman-pengalaman spiritual para ulama, pengalaman-pengalaman spiritual para wali. Nèka bisa èbâca. Pon, bâdâ sè ngennallaghi lèbât wirid, lèbât dzikir, bân lèbât samacemma. Jâ pon ghi' subâi ghi' bhuru, sè asal nèng 10 arè, padâddhi 15 arè. Anggaranna tamba, sangowa tamba, kan satao, kan tamba, ghi. Anggaranna tamba, sangowa tamba, dhu jhâ' 15. Kan imtihan panèka jhât ngabhungana morèd kèng sasossana wali morèd. Ghi ta' lebbi asal lambâ' ngan ghi, ghi. Pon, kaulâ matora mangkèn. Dân kaulâ nèka molaè ghellâ' kèr-mèkkèr berrâ', sampè' ghi' bhuru sareng Kè Saiful dân kaulâ dialog, sareng Kè Alau dialog. Oke. Perintis pondhuk Al-Mardiyah kènto pasèra? Emba. Coba. Emba. Saponapa taon ampon Al-Mardiyah? Pakè alat, Bu. Mon 100 bâdâ. 100 napa? 100 taon. Berarti embana ajunan kènto wali, kè. Ampon. Stempel panèka. Masa nèka. Malarat, kè. Sè pas odi'â pasantrèn sampè' 100 taon nèka, mana polanan. Malarat, itu teruji sudah. Berarti ponapa? Rohanina odi'. Sè ghetanana odi'. Mangkana ghulâ molaè ghellâ' ghulâ tor-mator ka beliau. Kèra-kèra ponapa keistiqomahna beliau? Mator sapanèka. Posang-posang ghulâ. Pas ghulâ pas ghi' bhuru, aghi' ghighi'. Ghulâ ingin memahami ini yang saya sampaikan. Ghulâ ghi' bhuru kèr-pèkkèr. Ternyata Nabi Ibrahim itu doanya kaangghuy adhâddhiyâghin Mekka panèka lestari sampè' mangkèn, ternyata intin bâdâ pa'-empa'. Ternyata intin bâdâ pa'-empa'. Torè. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal haram. Inda baitikal muharram. Haram napa muharram? Muharram. Rabbana liyuqimus shalah. Tong. Rabbana liyuqimus shalah. Tong. Pon. Faj'al af'idatan minan nas tahwi ilaihim. Dua. Warzuqhum minat thayyibat la'allahum yashkurun. Ayo. Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in. Ya Allah, abdhina nyabâ'â sabâgiyân ana' abdhina ngangghuy min lit-tab'id. Polana Nabi Ismail sè èsabâ', Nabi Ishak ta' èsabâ'. Kan sanèka, kan? Nyabâ'â sabâgiyân ana' katoronan abdhina biwadin, dalam satu lembah, di suatu lembah, Ghairi dzi zar'in, yang tidak ada tumbuhan-tumbuhannya sama sekali. Nong-nong to kalètthak. Ghi kanton nèko. Ghi nèka, wah. Korang ghunong bârâmma kanton. Jhâ' mon dhâbuna Ki Siful, mon dhimèn ka'dinto jhâ' pon pamaenna patè' èko. Bhender. Patè' alas èko. Paghi' ètambâi, apa can polè Ki Siful, bâung èko. Bâung nèko nyang rèng Jhâbâ baung. Endin-dâddin. Dhâddhi, ghairi dzi zar'in. Biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram. Di sisi, saya ulang, di sisi rumahmu, ya Allah, rumah Baital Muharram, inda baitikal muharram, di sisi rumahmu yang dimuliakan. Itu apa? Sèttong, pesantren nèka odi' ta' odi', ada juga kaulâ bân sampèyan yang harus dipikir. Nèka dari sisi tanah. Dari sisi tanah. Mangkana mon orèng maddhek ka pesantren, mon dhimèn istikharah kaadâ'. Tanana nèka cocok napa bhunten? Kan sanèka? Anèka. Dhâddhi bâdâ setrum. Mon dhimèn èsabâ' nèng è Mekka, sè nèng seddi'ân Baitikal Muharram. È ka'emma? Ka'bah Al-Musyarrafah. Setrum bâdâ ghânèka, pon. Ha, pon, sip. Buktèna polè jhâ' tana nèka berpengaruh. Nabi Muhammad nèka para rabu jhâ' sakèng maèn tot-patotan secara fisik. Nèka saèyan hijrah ka Thaif tèmbhâng ka Madinah. Anapa? Karna Madinah dhimèn ghânto bânnè anyama Madinah, tapè anyama Yasrib. Sè ka'dimma nèng Yasrib ka'dinto kennengnganna panyakèt. Panyakèt napa? Demam. Jhâ' sakènga ri'-bâri'en corona. Covid-19. Demam, maseksek. Sampè' para sahabat nèka adhâbu sanèka, "Matè cora' la bâdâ nèng ta' èadhântang matè." Kèng Kanjeng Nabi ka'dinto pas adu'a, "Wanqul hummaha ilal Juhfah." Pindhâ'aghin panyakèt panas sè bâdâ è Madinah ka'dinto ka Juhfah. Pon, artèna para rabu, odi' ta' odi'na pesantren pertama, è kennengngan nèko kodhu bâdâ setrumma. Buktèna nèka, inda baitikal muharram. Yâ, jhâ' bân-saromban, jhâ'. Mangkana mon abângon compo' enca'an, jhâ' pas langsung kor la andi' bahan, pas èpatèrè sabângon. Kenapa? Al-jar qoblad dar, tèngghu ghâllu tatangghâna sabellunna abângon romana. Sènga' bânnya' orèng ta' èpaparna bân tatangghâ. Sèra tatangghâ sè palèng jhubâ' nènga? Mon dhâbuna Nabbhi Daud, tatangghâ sè palèng jhubâ' panènga, mon tatangghâ ghulâ ngabâs kabhâghusân, ètop-totobhân. Kèng mon ngabâs jhubâ', èbar-sebbârraghin. Bâdâ tadâ'? Nah, itulah saudara-saudara. Tatangghâ sè ta' patè pèlak. Nèka ca'èpon jaris su', tatangghâ sè jhubâ'. Mon ngabâs bhâghus, ètotop. Mon ngabâs jhubâ', adza'aha, langsung bhâi sebbârraghin. Arèya, rè. Asli. Mangkana rèn-pasantren nyarè kennengngan jhât bâk lem ngadâlem, sè ta' patè bânnya' tatangghâ. Yâ, tako' teppa' ka dâ'iyâ, rè. Bhender. Kamma kanto jhâ' ghulâ molaè ghellâ' ngakan, pas ngabâs ka budi, ma' pas halas kabbhi, rè, kan. Atatangghâ bân napa nèka? Yâ. Can sè ghi' buru, mothak. Èngkettang rowa. Èngghi patè alas, bâung è rowa. Ènèka pon. Kèng nèka ma' santrè binè', ma' bânnya' sè mondhuk. Berarti ko-angko nèka. Berarti nèka duwâ nèka Zubairi sè ta' bâbâ nèka. Ta' toyèn tarèn ung-bâung, kan. Bhunten, ghi. Aro, jhâ' wah tako'. Alhamdulillah. Oh, mon kabinè'an ghulâ pastè, yu. Mon pastè, mon kabinè'an nèka nyorot kabbhi. Dhu jhâ' pok-kopok tako'. Bâmbi'ân ta' ngèdhing kabhâr mon bâdâ pèssè ampo èlang, ghuru pèssèna ètalè'è obun rèng binè'. Pas ta' èlang. Ta' ngèdhing kabhâr, bân. Ah, apa maghi wet-wet, ah? Talèna pon rèng binè', pèssè kassa', ta' èlang, wa. Makè pok-kopok tako'. Saktè. Palèng sè bângal ka binè'an nèko sèttong, ap-saap. Bhâghus ap-saap sè nyata maupun sè ghaib. Iyâ, sè nyata, iyâ ro kan. Makè sè pidato rè kan ap-saap kèya. Sè nyata rè. Mon sè ghaib, ghi ghuru la temmo, la temmo la ta' nèng nyampo kono. Ghuru ap-saap nyaman. Tao jhâ' dhi apa ap-saap. Ghulâ ta' sempat meneliti. Saè sampèyan mon teliti, yâ. Apa dhâddhi skripsi? Telaah ap-saap. Paham? Nomor dua, Rabbana liyuqimus shalah. Ya Allah, jadikan keturunan-keturunan saya itu bhâjhengnga sholat. Dhâddhi para rabu kennengngan nèka mon terro bhâjhrâ'â, kennengngan nèka mon terro odi'â, kennengngin, kennengngin sholat. Buktèna ponapa? Ghustè Kanjeng Nabi è bâkto Isra Mi'raj, ka'dinto di antara dua masjid bersejarah, minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Terro, Pak, terrossaghi. Ilal Masjidil Aqsa alladzi barakna haulahu. Iyâ, dinah jhâ' ros-terrossaghi. Èngghi, barakna haulahu, yang kami sudah berkati, kami berikan berkah di sekitar masjid itu. Artinya apa? Mon semma' ka masjid nèko barokah. Karena tempat, mangkana ca'èpon orèng Dempo Tèmor panèka, otabâ orèng ka'emma bhâi sè apolong malem arè mangkèn ka'dinto. Karena kèto sè jelas ghi' perbatasan Lebbheng ca'èpon nèki. Lebbheng Bârâ'. Nèka rèng Lebbheng Bârâ', Dempo Tèmor, Dempo Bârâ' mangkèn sè akompol è tempat ka'dinto atau dari mana saja. Ka'dinto ghu'-lagghu' mènabi sobung omor ca'èpon. 40 arè langngè' bân bhumè padâ nangès. Dhâbuna ulama. Dhâddhi mon bâdâ orèng beriman, ta' mèlè orèng wali, ta' mèlè ta' wali, pokokna beriman, nèka ca'èpon nangès. Anapa ma' nangès? Sè bhumè nangès, la korang orèng sè asojud, dâina sè nyeddhinga ka engko', nangès. Sè langngè' nangès kèya. Anapa? La tadâ' laporan polè lèbât tang labâng. Karena nèka tong-settongnga orèng panèka kabbhi, kabbhi, santrè, kèyaè, wali murid, wali santrè. Nèka tong-settongnga panèka, kabbhi panèka. Nèka para rabu andi' duwâ' labâng nèng attas langngè'. Labâng sèttong labâng laporan amal, labâng sèttongnga èngghi ka'dinto labâng bâgiyân rejekkè. La, labâng ka'dinto para rabu sè labâng bâgiyân amal, patotop sènè. Patadâ', dâ' laporan. Nangès. Bârâmpa? 40 malem mon nèng dâlem tafsir. Bâdâ sè adhâbu 40 lagghu, iyâ la 40 arè, nah. La ta' wet-ruwet. 40 arè. Mangkana ghulâ bân sampèyan pas sampè' bâdâ 40-an. Bâdâ 40-an. Yâ, mon ta' ibadah, yâ, fama bakat alaihimus sama wal ard. Ta' nangès langngè', ta' nangès bhumè bhunten. Sèra contona? Fir'aun bân pengikut-pengikutnya. Ta' èkadulat la ontong. Bâh, tana nè abhânta nè, Kaka'. Bâh, abhânta nè. Ta' ngèdhing kabhâr, Mbah. Tana nè kabhân arè. Jhâ' sakèng ghulâ bân sampèyan nè ngèdhing kabhân tana, pola aburu pola. Can tana, "Ibna Adam," saporana, tokang syuting, sampèyan èparèpot, è sampèyan ma' nyuting. "Ibna Adam, he manossa, tamsyi ala dhahri." Jhâ' rèng binè'an pas dinna' lakèna kodhu dissa. Ta' osa tabâng dissa. Masa ko' pas nabâng dânna'? Apa? Ngandung ghi' rè-sorè ghulâ. Mon rèya rèng padâ tokang pangandung. Aman, yâ. Yâ, ini lagi. Ibna Adam, he manossa, Tamsyi 'ala dhahri, bâ'ân rèya ajhâlân è attas tang bugik. Tang bugik ta' èpanyaman neng-enneng bân bâ'ân, èlèmpèt, èkemmè'è, èbuwângè, ècopaè, èkalè, ètamennè. Kèng kèngaè, yâ, "Wa masiruka fi batni." Kèngaè ghu'-lagghu' bâ'ân bhâkal molè ka dâlem tang tabu'. Èsep san lebbâb molèyan. Kèng mon akana pondhuk san enga' kamolèyan, bhunga. Kèng mon teppa' kamolèyan rèya èsep kabbhi. Teppa' kamolè sè ta' patè èarep. Bhender ghi? Ibna Adam, hè manossa, ta'kulul alwan 'ala dhahri. Bâ'ân jârèya ngakan rang-sabârâng sè tombu è attas tang bugik. Bâdâ maronggi, tompes. Bâdâ pao tadâ', bâdâ jhâmbhu tadâ', kakan kabbhi, kakan kabbhi, kapan kabbhi. "Wa saufa ya'kulukad dud." Bâdâ sè adhâbu, "Wa saufa ya'kulukad didan fi batni." Kèng kèngaè, bâ'ân jârèya sè ngakan, dâlâ kennyang, dâlâ apa kabbhi bâ'ân dâlâ èabi'. Kèngaè, bâ'ân bhâkal èkakana ola' dâlem tang tabu'. Jhân ta' terro sè molèya. Sè kakan kadâ' nèka ca'èpon ghu'-lagghu' neng dâlem kobhur, sè ghu'-ghângghu' kadâ', sè pastè rosak kadâ'. Halo, mowa. Beccè' mon lo jibuk. Beccè' mon lo ji. Insyaallah. Bulong. Glow, wah, tompes mangkè glowinga. Ghâring-ghâring. Allah. Sè ta' rosak rè ghun sèttong, nyan. Napa? Nyan-mènnyanan. Tulang belakang. Karena apapun yang kita lakukan, beraktivitas apapun, pasti pakai tulang belakang. Manjheng tulang belakang, toju' tulang belakang, aruku' tulang belakang, sujud tulang belakang. Maka nèka bhâkal dhâddhiyâ saksè. Kotak hitam. Mon bâdâ pesawat nyellem kan sè sarè kotak hitam. Bhender? Ghânèka akan menjadi bahan rekaman yang akan kita lihat nanti apa yang pernah kita kerjakan. "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Ngoca' apa? Akèkep. Semua bukti memberatkan. Tinggal menunggu vonis. Sanèng akhèrè, aduh. Todus sè tang maghântheng. Todus sè din-maraddin sanèng akhèrè nèka. Pangètè kok, pangoca', carèta laèn akè kok. Carèta laèn akè kok. Oh, wa ta' enga' sakalè ka Pangèran, biar mambah carèta anu bâlâ. Bhender? Mangkana dhâri ka'dinto, na' poto kaulâ bân sampèyan torè du'aaghi malar moghâ bhâjhengnga solat. Dhâr ta' bâng-tobângnga. Sampè' Nabi Ibrahim nèka ta' bu-ambu, "Rabbi ij'alni muqimas shalah," kan bâdâ ghuru lagi. "Rabbi ij'alni muqimas shalati wa min dzurriyyati, Rabbana wa taqabbal du'a." Ghuru, du'a sè nèka mon Nabi Ibrahim. To-potona mandhâr bhâjhengnga solat. Karna kalabân solat, ka'dinto para rabu, atèna bhâkal sekken. Atèna bhâkal koko. Ketika sekken bân koko, maka insyaallah para rabu, kaulâ bân panjhennengngan akan bisa menghadapi semua permasalahan dalam hidup. Apa, Ru? Molè kabbhi. Dâri. Ya, arapa, deh? Ghulâ mon jhân tadâ' kèyaè, jhân bhunga. Ta' patè teliti pidato. Mon padâ mon sampèyan, nah, jhâ' rèng padâ ta' taon bân ghulâ. Padâ ta' taon, iyâ, Pak. Tapè pidato nè nyamanan ghi sè padâ ta' tao, ghuru. Mon punya kèyaè ghuru ngètèk. Madâ iyâ, iyâ. Ngètèk. Wan, ayo. Wahai sè padâ ta' taona. Musleh ta' taona, sampèyan taona. Dhâddhi kan, malar moghâ dhâri parèngna sehat kabbhi, lanjhâng omor. Ayo, kita lanjutkan. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Kita ka'dinto sadhâjâ, kenapa harus sholat? Torè, kita bahas mangkèn. Kaulâ ta' mator masalah ghânjhârân, karena ghânjhârân ghânèka pastè ollè pon. Èpènta ta' èpènta pagghun ollè. Jhâ' la jhânjhi. Sholat jamaah 27. Hoso' ta' hoso' pagghun 27. Mata iyâ, ghi. Masa' padâ ghânjhârânèpon 27 dârâjhât sè hoso' kan, iyâ kan? Apa sala dhiyâ, kok? Bhender, adâ'. Pokokna sholat jamaah 27. Ma' modâ, kè? Modâ. Sakèng bâ'-abâ'ân malolo. Meruwet-meruwet. Allah nè ta' pernah meruwet ka bulâna. Bhunten, èpaghâmpang bân Allah. Kèng bâ'-abâ'ân cè' nakal la. Cengngel, cengngel. Oke. Pon, torè. Kita bahas mangkèn. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Kadhi samangkèn ka'dinto dhân kaulâ bân panjhennengngan asholat. Arapa ma' pas bâdâ sholat? Pertama, dhân kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto èpasolat mèlè jelas jhâ' abâ' panèka kabulâna Allah, bânnè Pangèran. Nah, la iyâ bhâi. Karna bânnya' orèng panèka mon enga' pas bâs-talambâs, jhâjâ, ghâghâ, ghâwât. Wah, ghâwât, kè. Acora' Pangèran rowa. Sella abhâjâng èlang, Pak. Kabulâ ongghu. Dhu jhâ' nyonglèt, kè. Ma' bâdâ Pangèran nyonglèt. Oh, berarti engko' kabulâna Allah ongghu. Oh, berarti engko' apes. Berarti engko' manossa. Kan begitu, kan? Coba. Jadi penghambaan diri kita lu kepada Allah. Pamarè ghâllu. Malè jelas. Pon, lanjut. Jadi penghambaan diri kita kepada Allah malè jelas. Karena terus terang, kadang-kadang para rabu dâri talambâssa ghulâ bân sampèyan nè, kadang-kadang Allah nè èator bi' ghulâ bân sampèyan. Mè' pas sobung napa, ya Allah? Iyâ, ro. Padahal abdhina sè maca sholawat la cè' bânnya'. Sè ngajhi Qur'an la ta' ambu. Mè' pas sobung napa, ya Allah? Allah lè ghighirna. Dhâddhi, kenyaman kurang hamba. Mangkana Sayyidul Istighfar, coba. Sayyidul Istighfar itu kenapa diberi nama Sayyidul Istighfar? Karena jelas ada pengakuan bahwa kita itu adalah hamba Allah. Bânnè pas langsung mènta sapora ka Allah. Tapè ngako jhâ' abâ' panèka hamba Allah, betul? Ayo. Allahumma anta rabbi. Iyâ rowa. Iyâ, mantè' ghâllu marèn. Allahumma, yu, ya Allah, anta rabbi, ajunan Pangèran abdhina. Ngako pon. I'tiraf. Èngghi? Allahumma anta rabbi, ajunan Pangèran abdhina. La ilaha illa anta. Sobung Pangèran sè patot èsembhâ, angèng ajunan. Ha, ngako la. Khalaqtani, ajunan sè nyèpta abdhina. Pangako, "Wa ana abduka." Abdhina ka'dinto kabulâna ajunan. Jelas, ka'? "Wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu." Abdhina ajhânjhi alaksana'aghina ponapa sè èkajhânjhi sareng abdhina ka ajunan, èlaksana'aghi, mastata'tu, samampona abdhina. Sanaosa ta' samporna. Abdhina kadhung ajhânjhi jhâ' abhâjâng. Abhâjângnga, ya Allah. Sanaosa ta' samporna. Ta' hoso'. Abdhina ajhânjhi alaksana'aghi amanah. Apowasa'a. Apowasa'a, ya Allah. Makè kadhâng powasa abdhina ka'dinto ta' samporna. Dhâng-kadhâng colo' ghi' cor-tolocor. Mastata'tu. A'udzubika min syarri ma shana'tu. Nyo'on jhâuwâghi abdhina, raksa abdhina dhâri kajhubâ'ân lako abdhina. Nèka, i'tiraf polè nèka, "Abu'u laka bi ni'matika alayya." Abdhina ngako, ya Allah, jhâ' ajunan malolo aberri' nè'mat ka abdhina. Nèka nè pangakowan palèng hebat. "Wa abu'u bi dzambi." Abdhina ngako, ya Allah, nè'mat sè èparèngaghi sareng ajunan dâ' ka abdhina bânnè èbâles ibadah bân abdhina. Justru abdhina abâles dhusa ka ajunan. Ajunan malolo aparèng nè'mat ka abdhina, kèng abdhina malolo aghâbây dhusa ka ajunan. Abdhina ngako, ya Allah. Ta' langkong, ya Allah. Faghfir li, sapora'aghi abdhina. Fa innahu la yaghfirudz dzunuba illa anta. Sobung sè bisa nyapora angèng ajunan, ya Allah. Huh. Nèka pangakuan luar biasa. Kan mangkana bâ èkoca' katowana istighfar gara-gara nè ngako, ngako, ngako. Ca'èpon Rabi'ah Al-Adawiyah, apa kata beliau? "Istighfaruna yahtaju ila istighfarin akhar." Istighfar kita itu masih butuh istighfar yang lain. Mengapa? Kadang kita, mulut kita beristighfar, bibir kita beristighfar, tapi hati kita tidak pernah mengakui akan dosa dan kesalahan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalabân solat, lobâr, pas. Lobâr, èlang sombong, Pak. Sèran ma' Pangèran ghuru tadâ'. Allahu Akbar. Ta' osa ghân bâca'anna, ghân nyonglet, coba. Kita kan ndak boleh inhina kecuali kepada Allah. Nondhu' rasa ra ghâllu, ndak boleh kecuali kepada kita. Nè bânnè ghun inhina, bânnè ghun sapanèka, tapè sujud sampè' nyonglet. Jelas bahwa kita itu adalah hamba Allah. Mangkana kaulâ bân sampèyan èpakona solat, ma' lè bâ'-abâ'ân, kalakowanna malè ta' bâs talam. Dâ' remma, setuju? Kaulâ ta' abhânta ghânjhârân, mon ghânjhârân lè pagghun ollè, ko. Abhânta manfaat kaulâ, abhânta faedah. Nomor dua, anapa kaulâ bân panjhennengngan ma' asolat? Saarè samalem kaulâ bân panjhennengngan ngaollè nè'mat dâri Allah. Allah ghun makon, mara rama kè ghun 2 mennit ngadhep ka engko'. Mon kaulâ bân sampèyan kan bhunten mon aberri' jasa ka orèng laèn, kan kodhu bâdâ imbalan. Mon tadâ' imbalan kan ghâridhu. Betul? Allah bhunten, coba ra aberri' bâkto bân ka engko', dinah makè ghun 2 mennit, dinah makè ghun 3 mennit. Korang bârâmma, padahal. Coba sampèyan, mon arè'-berri' pas ta' èbâles, ta' pas èocèng. Kè Zubairi sampèyan, nyonjhâng sampèyan pas ta' bisa. Mon temma' ka cè' pegghel, mon ta' pas adhâbu ghi. Ta' èmot madrasah sè dibârâ'. Sapa sè aberri' semmèn? Padahal semmèn nèng 10. Mangkana, sedekah nèka bisa bhâtal gara-gara bil manni wal adza. Sedekah nèka bisa bhâtal bil manni wal adza. Kenapa? Èbut-sebbut, ècèng-ngocèng. Apa can dina ngocèng nè? Oh, padâ. Padâ kocèng kèrè kan. Dhâddhi ècèng-ocèng wal adza bân nyakè'è ka sè èberri'. Conto, dhâ'âr kè, dhâ'âr kè. Larang kènè jhâjhân kènè. Sè ghâllu aghuru acora' bâdâ dhurin. Larang kènè kè. Yo, larang. Tadâ' mon kantong. Oh, larang kènè. Aberri' roko'. Ayo entallaghi. Roko' kor jhâ' kaèl. Wuh. Ghulâ lambâ' onèng ajhâr èlmo dhâghâng ghi' nèng pondhuk, bâdâ diklat. Jâèpon sè ngèssè'è, orang itu mau berdagang, itu coba, itu ada caranya. Caranya itu, cara menawarkan tuh yang baik, yang sopan. "Bapak, mungkin ada yang mau dibutuhkan?" Dâ' iyâ ro, can. Coba sampèyan wal-juwal, pas judes. Lè mellèya, apa? Wah, ngoca', "Sè ghuru nèng dinna' malolo toko ngallè ko'." Lè mellèya, apa? Mellè roko'. Roko' apa? Mara dhuli ko'. Wah. Paya. Lerres ghi? Kaulâ bân sampèyan nèka kodhu bâdâ tatakramana. Coba pèrengngaghi carèta kadhi ponapa Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nalèkana pernah tapangghi bân orèng. Orèng sè pernah tapangghi sareng Nabi Muhammad, terro tapangghi polè. Anapa? Manis, ngerrongè. Kenapa? Karena bahasa Nabi itu dari hati dan pasti akan masuk ke hati yang lain. Itu namanya ketulusan. Tulus. Èngghi, ikhlas, dimaso' ka atèna orèng. Adhu, jlurut dâna. Sè can rèng Madhurâ sè pè' sè tellèsep nyersep ka ro'-berro' tètèt. Ghulâ kèng sampè' mangkèn ghulâ ta' tao jhâ' perro' tètèt nèka kamma. Kèng ghulâ ngoca', jhâ' sep-nyersep ka perro' tètèt. Kèng ghulâ ghun ngoca', kèng ta' tao ghulâ. Jhâ' è dimma perro' tètèt. Apa kèng sè palèng dâlem dâ' iyâ? Jhâ' bârâmpa okoranna perro' nèng è tètèt nèng. Pola padâ bân anu rowa, ya, di relung hati yang paling dalam, dâ' iyâ rowa ngara. Sè èkoca' perro' tètèt jârèya ngara. Lerres ghi, ghi. Oh, kaseng ghi, ghi. Ya, bhunten, na' ongghuwân. Jhâ' co-koco lagi, ya. Ya, mon tangan nom. Cè' jelas. Bhender, ghi? Bhender. Kalangkong, ghi. Oh, berarti di relung hati yang paling dalam. Perro' tètèt nèka, ghi. Alhamdulillah. Ternyata memang apapun saja itu orang bisa sempurna kadang dari audien. Tokang pècet itu bisa pènter gara-gara kèsè' pècet. Ayo, enta' parcajâ. Kaulâ nyo' è kanto nèka. Nèka kaulâ jengkel. Jhân sè tokang pècet. Ko' ta' toman mècettan, dâ' remma rè. Mèrèng. La ma' yakin mèrèng, pètèdhâ. Dhet. Jâgâ wa langsung. Ai, ma' nyaman nèka. Dhâddhi ghâruwa para rabu bâdâ pasien polè, wani sè nèka langsung. Oh, nga' sè bâri'. Mèrèng. Arè la. Dhâddhi pajhât pènter dâri pasien. Dhâddhi makè pidato rè mon nemmo bahan nga' ghi' buru rowa. Bhender, ya? Berarti kaulâ onèng kaulâ, pon. Jhâ' perro' tètèt dâri relung hati yang paling dalam. Nemmo è dinna' rè ko', duwâ' ponapa, Ki Subairi? Nemmo è duwâ' potè rè ko'. Ta' nèng anona, jhât la, ta' nèng dâri nyaman. Dhu jhâ' duwâ' potè. Antik la kar kennengngan dinna'. Duwâ' potè. Jhâ' biyasana duwâ' dâ' sè potè, biyasana. Bâdâ, ghi. Oh, bâdâ. Arè, ko' la nemmo polè, la. Ya Allah, alhamdulillah. Sè kalangkong. Arè, arè, ya. Arè padâ bân tokang pècet, rè. Alhamdulillah, lho, hebat, ya. Arè nyaman ceramah dialogis, padâ salèng ngèssè. Bân ngèssè'è duwâ' potè, engko' ngèssè'è hadis sadhâjâ. Sampèyan ngèssè'è perro' tètèt ka ghulâ. Ollè, èdingngaghi. Nèka ghulâ segghut ngatorraghi nèka, sampèyan malè jelas. Dinana marèn, mungkin ghulâ marèn. Tana la sè jelas kanto panèka la marè tapaèn bân kèyaè. Mèr duwâ' soro bânnya' solat. Allah, mangkana nèng pondhuk panèka solat, solat wajib nèka berjamaah. Bhender ghi? Berjamaah ghi? Wis, pon. Kèng ghulâ marèn matora. Èngghi. Anggota tubuh sè palèng ghântheng nèka cèthak. Kè'-lakè' obu', sapa bâdâ sè bâdâ iyâ, bâdâ sè konyong sawaro. Binè'an dâ' nèka kèya yang menolak tua, sè potè pakonèng. Molaè pirang, padahal kèng potè dâlem. Obu' jhât lakar. Mahkota. Otek bâdâ è cèthak, bâdâ è kanto. Bânnè akal, Ka'. Mon akal ta' ètemmo, jhâ' bâdâ è dimma. Mon otek rèya. Bâ, maghi ajâm andi' otek, maghi sapè andi' otek, kan nyaman. Kan sè wa-towa wah ngoca', "Sènga' jhâ' ngakanan otek mon ghi' dhâ-ngodâ, èkaobân." Jhâ' saseppo tako' ta' mèlo, ro. Otek dâ' tolang, dhâddhi ko'-nako'è ka sè ngodâ. Arè mon ta' èko-tako, lobâr ko' ta' mèlo, ro. Lah, ta' la nemmo, anyar dhi engko' rè la. Arè nyaman saling mengisi, rè. Nyaman take and give, rè. Pon, duwâ' potè ko' ghi' buru tao dhi sampèyan. Mangkèn èlmona otek onèng dhi ghulâ, ya. Saraf bâdâ è kanto. He, sè palèng jhubâ'. Heeh. Lobâng sè budi, rè. Mon sè è adâ' enten ta' jhubâ'. Buktèna apa? Kalowar ana'. Betul? Èngghi, kan? Kalowar sperma, Sè bisa dhâddhi ulama, sè bisa dhâddhi wali, kan dhâri sperma. Enten ta' jhubâ'na? Mon kemmè, ya biyasa mellang, patè pangampo ka sakalè. Mon sè budi, jhubâ' kè. Ma' dhâddhi bhârâng jhâ' angèn mapalengngen. Jhubâ' nèka, mangkana ghu'-lagghu' nèng akhèrat ètotop nèka. Tadâ', bâdâ ghulâ mangghi nèng kètab. Totop, sret. Mon iyâ adâ', bukka'. Polana kabhuto. Bah. Lu neng-neng. Akhèr carèta. Parappa'na abhâjâng. Allahu Akbar. Sè palèng mapan nyonglep, Pak. Hi, sè bâ'-jubâ' wah ko'-nongko' yettan. Mara, tang maghânteng dâ' remma. Din-maraddin dâ' remma. Jhâ' mamolja dâ' remma. La pakellar pon dhâddhi bupati, la pakellar dhâddhi gubernur, la pakellar dhâddhi presiden. Ètongko'è jârèya, kè? Mara dâ' remma. Seakan-akan bilang begitu, "Ya Allah, kami apa yang kami banggakan? Jabatan, harta, ilmu, apa yang kami banggakan? Ternyata, saya bukan apa-apa." Nèka sè jhubâ' la ko'-nongko' è attas. Adâ' sombong, pas. Asal diresapi, dipelajari, dijadikan sebuah pembelajaran hidup, insyaallah ghulâ bân sampèyan èlang sè nyama sombong gara-gara solat. La, mon la ta' sombong, ghi? Arèya, nèng. Padâ bân bâddhâ nèka kosong, la ta' sombong. Orèng sombong nèka kan manjheng. Mon ta' sombong, low profile, nèka bâdâ è bâbâ. Napa? Narada. Padâ bân santrè, ka kiyaè, ka ustad, kodhu narada. Jhâ' jheng-manjheng, yâ. Ta' mèlo sèlèna, yâ. Sèlèna sè èkamaksod napa? Dâri attas ka bâbâ. Mon sè narèma sèlèna dâri attas, èsèlèna dâri apa? Mana? Ta' la posa? Kan abdhina nyo'ona sèlènan barokah. Mon èsèlèn kan dâri attas ka bâbâ. Mon bâdâ santrè sombong, maghâghâ'ân bân kiyaèna, èsèlèna apa? Ètempak, wah. Empas soddhul dâri bâbâ molaè ngalto. Ma' pas kiyaèna sè bâbâ. Dhâddhi, ghuruna dâri attas, santrèna narada bâdâ è bâbâ, èsèlèn. Ah, jelas, mon. Barang siapa yang low profile, orèng ka'dinto ta' sombong, tawadhu', langsung pas èangkat. "Man tawadha'a lillah, rafa'ahullah." Sapa orèng sè tawadhu' karna Allah, èangka' dârâjhâddhâ bân Allah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Kèng ngastètè amoso bân rèng tawadhu', Ka'. Rèng tawadhu' ghânèka persis bân eppir. Onèng eppir, mbe? Eppir, onèng. Onèng. Coba tèdhâ eppir. Alonca apa gitu? Dhâddhi eppir nèka, orèng nèka, orèng nèka mon tawadhu', ètèdhâ bân orèng jhân alonca kata. Wurr. Paham? Bânnè jhân nyonglet, jhâ' pon istilah saya. Emas itu kalau sudah emas, conglettaghi sabâ' lem WC. Assaè, juwâl ka toko emas, paju. Kèng mon jhât arghâna mon nèng 1000 rupiah, panompa' helikopter, pagghun 1000. Dhâddhi orèng nèka ta' osa nyol-manganyol, ta' osa wat-magawat. Mon kèng jhât la èberri' pangkat, tèngghi dhibi'. Paham? Lèbât napa? Lèbât èlmo. Èngghi Ki Subairi. Jhâ' la nyellet bâdâ kanto. Mon ta' kèng karna èlmo, sèrèn entar ka kanto, Ka'. Jhâ' ghulâ atanya bârâmpa kalè, Ki, Bu. Bos kan pernah dâpa', abâ èngghi, sèra sè enga' ka jhâlân. Alèng-lèng, alèng-lèng. Terros, apa, kor la bâdâ anu soro tanya bi' ghulâ. Iyâ, anona masjid, iku. Ta' lem tatemmo è dimma masjid. Wah, dâpa' ka to, "Dhu, iyâ, iyâ, tan ghulâ." Paghulâ nèng iyâ, anu, kanto nè bâdâ tembok. Pas monyè, "È dimma sè amonyè rè?" Ternyata ngètek tembok, wah, bânnya' orèng. Alhamdulillah, ghulâ kaloppa'an. Polana bân arè atè ghântè kennengngan. Dhâddhi kaloppa'an. Dhâddhi, alhamdulillah. Nèka padâ pa' ka kanto, ya Allah, jhâ' cè' rajâna nèng. Acora' bânnè nèng è dâlem. Bhender, ghi? Padâ bânnè Mekka, ghuru. Can ngèdhing kabhâr jhâ' Mekka nèka tandus, èko. Tandus. Tapè can dâpa' ka Mekka, pernah. Mangkèn bârâmpa derajat? Jhâ' mangkèn panas can petthon è Mekka, tapè orèng tadâ' sè molè. Tadâ' sè molè. Can panas èko petthon èko. Petthon èko. San nelpon ghulâ. Dâ' remma, "Huh, panas, Kèyaè, panas." Ma' ta' molè, can ghulâ. Ma' molè jâ, Kèyaè, ko. Ta' molè, can. Arèya, ma' onèng, yâ. È kanto. Can santrè. Dâlem pondhuk, yâ. Ma' ta' molè. Jhâ' pernah. Arèya, yâ, Pak. Arèya kan berarti kan bâdâ setrum, oke. Jhubâ' mon orèng kèng cè' pèlak kèya. Sia. Kan bâdâ kan orèng alakè binè, jhubâ' mon orèng kèng cè' pèlak kèya. Ta' nèng ghântè bân laèn. Sia. Bâdâ kan? Iyâ kèng mon cè' jhubâ'na ta' sèpa' kèya. Nèka syarat sè nomer dua, napa? Syarat sè partama, tana pajhât bâdâ setrumma, termasuk semma' ka orèng, semma' ka tempat ibadah, semma' ka orèng-orèng sè tem-cajhem. Nomer dua, tempat sholat. Nomer dua, nomer tello', napa? Faj'al afidatan nas, faj'al afidatan nas tahwi ilaihim. Nomer tello', tempat nèka para rabu mènabi terro odi'â terros-terrosa. Rèng-orèng nèka peduli ka tempat ka'dinto. Jadikan hati-hati manusia peduli, condong kepada keturunan-keturunan saya. Pagghun sè seppo wafat, na' potona pagghun èangghep bân orèng. Sè seppo wafat, na' potona èangghep bân orèng. Sè seppo wafat, na' potona èangghep bân orèng. Carana bilâ terro èangghep bân orèng, dâ' remma? Yâ, mon cè' ponten ghulâ, satu-satunya jalan apa? Labât sè seppo, labât ru-ghuruna, lalampan sè seppo bân lalampan ghuruna. Jhâ' tinggal tèro-tèro, malè langsung bâdâ setrumma. Pottrana empèyan sè nèka kèya, sè mondhuk bâdâ è ka'dinto, sè mondhuk bâdâ è ka'dinto, sènga' jhâ' sampè' kalowar dâri manhaj kèyaèna, jhâ' sampè' kalowar dâri manhaj pangasuna. Insyaallah barokah saterrossa. Barokah saterrossa. Èngghi, Nyi? Palèng sakonè' dâ' remma, Nyi? Fatihah. Palèng sakonè' nèka, Nyi? Mon sè bânnya' ghi' Musleh, lalampan la toro'. Pangonya', "Jhâ' kèyaè ghulâ ampo sanèka, nyaè ghulâ ampo sanèka." È kamma sè ta' ampo sanèka? Enjâ' mon manossa jhât ampo sanèka. Artèna mon manossa pagghun andi' mon manossa ampon andi' kalèro, biyasa, "Kullu bani Adam khata', wa khairul khata'in at-tawwabun." Setiap manusia itu pasti punya salah, pasti punya keliru. Tapi yang palingnya orang berbuat ya salah itu adalah kembali kepada Allah. Ya, mon empèyan terro nyarèya ghuru sè ta' andi' sala, nyarèya nyaè sè ta' andi' sala, ghâmpang nyarè ghuru malaèkat. Kèng dimma sè nemmowa? Mon Nabbhi Muhammad lambâ' neng Gua Hira, entar ka Pajudân, kolam ibadah. Mon ta' kèng tatemmo bân olar, empèyan. Biyasa, terutama wali santri, empèyan jangan selalu menelaah dan meneliti kesalahan ghuruna pottrana. Ndak boleh. Ampo ta' barokah ka èlmona pottrana sè èkaollè. Ampon ta' ollè. Dhâbuna Kè Sattar, yâ, ta' ollè. Yâ, jhâ' Kè Subay dâ' iyâ. Lè dinah, jhâ' makè empèyan dâ' iyâ kèya. Kèng jhât kèyaèna kèya jhât ngosa ngastètè. Nangghâ' malem Jum'atan, ghun ta' entar sakalèyan kiamat. Mon neng-enneng mabâdâ. Tapè ta' rabu. Anu, rowa bân nang-tanang, rowa. Neng-enneng mabâdâ. Tapè ta' rabu. Kè Subay pas adhâbu, "Mon ghering." Orèng pas ta' ollè ghering sakalè. Kaulâ nè alhamdulillah, ter-terros sehat. Jadwal kaulâ sampè' 2022. Kaulâ mèkkèr nè bânnè sehat, tako' matè. Sapa sè nerrossaghi, yâ? Bukan bâdâ pottrana. Mon ana'na la andi' jadwal dhibi'. Èngghi. Jhâ' ètola' orèng pagghun, mampon tolès, kè. Enten lanjhâng omor. Cora' la dhâddhi Pangèran kènè', yuk, yuk. Enten, kè, lanjhâng omor. Kaulâ ghellâ' jhâ' orèng arapa. Jhâ' makè ta' tèma pastè can kaulâ. Apa mon èlèp-sèlèp, kè? Jhâ' malaèkat dâ' bâk-rembâk, kè. Sènga' mon bâgiyân nglaon mangkèn bânnya' orèng sobung omor dâ' mendadak, wa. Ghi' buru marè nelpon. Ngalajât sobung omor. Ngalaowi compo'an bânnè. Mon nyarèng sobung omor dâ' mènadâ'. Sènga'. Ngastètè, tako' dâpa' ka Dempo Tèmor. Dhân lanjhâng omor kabbhi nè. Tapè sèra sè bisa menjamin dâpa' ka compo' marèn? Maghi Musleh. Ajamin. Ta' temmo. Bisa ghulâ pas ngalajât marèn kan. Cedhât. Terraghi ka roma. Jhâ' bhendhem dinna'. Tako' dhâddhi din-dhâddhin. Bhendhem ka roma. Èngghi, mon ta' èbhendhem kor la kellar ka bâuna. Mon la matè rè kan apa can sè odi'. Èbuwângnga mayu. Èngghi. Empèyan mangkèn. Sèrè. Bisa menjamin jhâ' dâpa' ka roma? Tadâ'. Padâ remma nè. Iyâ, dâ' remma. Iyâ, mon la matè. Matè. Bâ' bisa ghi' ajâwâb partanyaan malaèkat. Dâ' ghânèka partanyaan sampè' mangkèn dâ' rèng bisa ajâwâb. Makè ghulâ ta' tao. Rabi'ah Al-Adawiyah lambâ' èlamar bân rèng lalakè'. Empèyan abinèya ghulâ. Èngghi, kan? Bisa ajâwâb partanyaan ghulâ. Ponapa, kan? Mon bisa ghulâ kabinè. Ponapa, kan? Orèng matè nè kan bâdâ husnul khotimah, bâdâ su'ul khotimah. Lo bhender, Nyè, bhender. Ghulâ nè maso' ka emma. Iyâ ta' tao, Nyè, kok. Orèng matè nè kan can lagghu'-lagghu' can bâdâ sè bisa tasbit, bisa ajâwâb partanyaan malaèkat, bâdâ sè ta' bisa ajâwâb partanyaan malaèkat. La ghulâ maso' ka kamma, ghânèka polè, kowa. Jhâ' ghulâ ghi' ta' tao matè, kowa. Empèyan mon ta' tao ajâwâb nèka, ma' la binèya bhâi, kowa. Teppa' ka rèng binè' pan-apan nè, Pak. Burung, Pak. Nyarèya laèn bhâi, kowa. Wah, berrâ' jiyâ, Kè. Mon ghun masalah mènta mahar bâk larang kan ghi' ngennèng nyarè, ta' ghi', Kak, ghi'? Bisakah kau memberikan emas permata? Si. Iyâ, mayu, yâ, mata duwâ'ân, ghun. Mandhâr è ka'dinto, bilâ ampon tadâ' sè seppo, ka bâbâ, ka bâbâ, ka bâbâ, malar moghâ dhâr ghi' èangghep bân orèng. Amin. Malar moghâ setrum dhâr ghi' rajâ'â. Amin. Terros panèka. "Faj'al afidatan minan nas tahwi ilaihim." Iyâ, ollè. Cè' maso' nakal ayat nè. Kennengngan nè para rabu paghun odi', "Warzuqhum minas samarat." Rejekkèna lancar. Mon tadâ' rejekkè, kè, dâ' emma. Biaya bâdâ, rèya bâdâ. Kan paghun odi', bhender? Sidogiri. Wuh, bânnè la. Ghâjâ' soghi. Tabâta Banyuanyar, wuh, ghâjâ' toko. Bhender? Kodhu ngabâdâ nga' kènè kan, napa polè jhâ' dâ' budi mangkèn, mèyan? Jhâ' jhâmanna transaksional. Mon èro-soro, mon tadâ' opana ta' mangkat. Coba bâdâ opana, abo, amancellan. Mon tadâ' opana, abo. Ghuru ghun carèta lambâ' ghuru. Ya' nyaèna bhuto rèya èntarraghi ka pasar tang jhârân sambi, ko. Ta' ètompa can ghun èsambi, ko. Aro lambâ'. Coba mangkèn, ya' ko' mellèyaghi roko' tang sepèda sambi, patompas bensin-bensin rèya. Aro ghun carèta lambâ'. Mon mangkèn tadâ', ma' bisa begitu, Kè Musleh. Ya biasa, nyaman la perkembangan zaman. Zaman itu kalau sudah berkembang begitu, pasti ada perubahan. Hokom bhâi ro'-noro' ka zaman. La yungkaru taghayyurul ahkam bi taghayyuriz zaman. Tidak dapat dipungkiri hukum bisa berubah sebab berubahnya zaman. Apa polè ghun kabâdâ'ân? Lerres? Apa èngghi, kan? Lambâ' maso' sè anyama Mbah Bolong ghâruwa. Polana èpabangun masjid, ca'èpon sè anyama Son Haji. Ta' mènta bâjârân èbangun. Lambâ', kè. Mangkèn. Mèrèng ghubâna. Mon padâ sè bâjâr. Sanè mènta bang lo, maè pamèrèng. Tèghâl jhâ' nya'-bânnya' dhâbu, kèyaè. Bâjârân dâ' bâjârân. Ta' rempa' la ontong. Du'aaghi bi' ghulâ kanto, dhâr soghi, yâ. Mayu, kè, du'a, kè. Dhâr soghi kanto. Dâ', makè, mon pas cè' soghi nongko' lagghu' nèng makè ustad 3 juta sabulân. Amin. Apa arapa? Ta' ollè. Apa ollè? Bukan sapa? Buka polè kè tapa. Mon ngoca' ta' ollè. Pak Ustad, 3 juta. 4 juta. Profesional, ya. Mandhâr soghi kanto. Amin. Buh. Kodhu dâ' budi, ta'. Bâ' dâ' remma kè zuhud? Apa? Zuhud nèka bânnè pas ta' andi' pèssè, kè. Zuhud nèka dhunnyana ta' maso' ka dâlem atèna. Dhunnyana ghun tekka' bâdâ nèng è tang-tanangnga. Artèna napa? Jhâ' sakèngnga èkabhuto bân aghâma èbâghi. Itu zuhud. Mon maso' ka dâlem atè, cerrè', aro ta' zuhud nyamana. Sè èkoca' zahidun fid dunya, ghâruwa mara rabu, aromasa soghi, ta' bhuto ka orèng, ta' ta'-mènta'an ka orèng, tidak menjadi beban bagi orang lain. Karena kalau menjadi beban bagi orang lain, akan bisa menjadi sampah di tengah-tengah masyarakat. Paham? Jelas? Kèng mangkèn berhubung kanto ghi' sabiyasa karena ghi' buru merintis, ghulâ sè adu'aa nèka untuk ustad, tor lancar rejekkèna. Bân jhâ' ro'-noro' bukti rèng bân ta' merhatikan ustad, ko' ta' du'a bâ'en, jhâ'. Du'a khusus ustad, yâ. Sè seragam, rè. Tor lancar rejekkèna. Jhâ' ro'-noro' bân, Bu. Bân polana ta' peduli. Arè du'aaghi la, anu, rè. Arè la bherri' du'a ghun nèka. Mon nèka, bah, lancar rejekkèna, soghi, rè, kè. Karena neng-tennang ibadah sèpa'. Woh, makè ngajhâr sèpa'. Faslun, sotro sèpa'. Bâh, bâlânjhâ bâdâ, mayu. Paham? Apa engkèn kèlè? Ghulâ bân sampèyan jhâ' sampè' fik mamonafik. Lambâ' Pa' Karno pernah rabu ka Kè Hasani Sidogiri. Pas adhâbu sanèka, "Ad-dunya dawa, dhunnya nèka obat." Pas ca'èpon èdhâbuwi, napa sè èkoca' ad-dunya dawa nè? Dhunnya nèka obat. Obat nèka bhuto rèng ghering. Mon ta' ghering kan ta' bhuto obat. Nabi Muhammad adu'a, "Allahumma ahyini miskina," ghâruwa. "Paodi'aghi abdhina mèskèn." Karena Nabi Muhammad ta' songkan, nga', ta' bhuto dhunnya. Mon bâ'-abâ'ân ta' andi' bâlânjhâ kan ghering. Berarti bhuto obat, kè. Dhâddhi dhunnya nèka bodrek dâ' iyâ rowa. Bâ'-abâ'ân ghi' ampo kapèlengngen mon ta' andi' bâlânjhâ, kan ghi' bhuto bodrek, kè. Jelas? Bâ' padâ ngoca', "Napa, Kè Musleh? Uang itu bukan segalanya." Terrossaghi coba. Mon ghun tètè' ghân ghânèka sala. Uang itu bukan segalanya. Bhender, kèng terrossaghi. Kèng segalanya butuh uang. Ampon la, orèng la kennal kabbhi ka ghulâ. Wah, ghulâ lè-mellè ka pasar. Wah, ghun usaha mellè kè majâr, kè. Kè Musleh, èngghi, ngobângna napa, kè, ko'? Arè, iyâ, berarti kan soro majâr. Ngobângna napa bahasana? Bânnè bhuto napa, kè, kowa? Nèka ghulâ bhuto korsè. Oh, korsè, kè. Pedhut kan mon bhuto. Nèka bhunten. Ngobângna napa, kè? Kan berarti jelas soro majâr. Majâr nyamana Musleh. Apa? Jhâ' andi' ghâllu. Jhâ' andi' palèman, kè, majâr, kè. Jelas, ya? Ngartè, ya? Dâr soghi kabbhi. Dâr lancar rejekkèna kabbhi. Makè sè mondhuk ghâghâ. Mon rèng towana lancar rejekkèna. Paterros, Bing. Patadâ' èlmona Kè Zubairi, Bing. Minta biaya bârâmpa? Sè kènè, iyâ, ra. Iyâ, mon ta' andi'. Sè pèkkèr-pèkkèr, Bing. Mon bâdâ rèng mènta mayu, la. La, anu, lengan tang bâdâ kan, ada rumah. Bâdâ, bâdâ la. Iyâ la ghâllu. Ghi' kènè' ngoca' ka sè mènta, "Bila kita memang berjodoh, suatu saat pasti akan ketemu lagi," dâi. Sini. Dhu, kènè' ghâllu. Kènè' ghâllu, kèng mon ta' èbhântaè sini, kata ko' èsangghu ta' èpasapar, wah, ngèddheng arè ngèddheng. Alhamdulillah. Wahai para YouTuber, sudah berapa menitkah? Sejam? Oh, la sejam lebih. Alhamdulillah, sudah selesai tugasku. Bolla, bân pastè dhung ka kebbhi rè mana, mana. Jhâ' iyâ matan la karè duwât. Makin nindâ iyâ lè paksa'aghi. Sè ghu ta' tao ko', iyâ. Jhâ' man, apa biyasa. Jhâ' ustad rè bayar, bhuju' 15 arè, ta' ghi ta'? Alpo rè, kè. Laèn, laèn potongan, la. Sarèn, tan, sarèn. Torè mon molèya. Mon sampèyan jhâ' ro'-noro', sampèyan ghi' buru dâteng. Ta' nolongè kanto. Du'aaghi, kè, pesantren kanto dâr sajân barokah. Dâr sajân rajâ. Sè bâdâ è dâlem kèyaèna santrèna, dâr bhâjrâ'â. Dalam bahasa Arab, dâr dhâddhi orèng muflihin, muflihin, muflihin. Dhâddhi muflih, muflih, muflih. Karena sè apidato muslih. Qad aflahal mu'minun, kan ya, Pak? Muflih, muflih, bhâjrâ, bhâjrâ. Sè budhu, bhâjrâ. Sè alèm, bhâjrâ. Sè satengnga, bhâjrâ. Sè parè, makè budhu mon bhâjrâ. Wuh, soghi dâpa' kalowar. Ghâghâ dâpa' kalowar, amanfaat. Èngghi. Ghulâ andi' carèta, Nyè, è compo', Nyè. Bân neng-neng ko' kè abhânta bân santrè. Arè malè ta' nyorot, rè. Nyè, ghulâ andi' santrè compo', Nyè. Santrè ghânèka mon otakka, mohon maaf, Nyè, ta' maèn sakalè. Ghânèka, Nyè, sampè' mangkèn ta' tao maca. Arab ta' tao maca, Indonesia ta' tao maca. Kèng lulus, Nyè. Lulus. Bi' ghulâ tanya'aghi ka kapala sakola. Ma' èpalulus, Lè'? Nèser. Ènte' ghâllu, Nyè, kèng ghâllu, Nyè. È compo' rè-bâri', Nyè. Bâdâ wisuda tahfidz Quran. Sè hafal 30 juz bi' dân ghulâ pamangkat ka umroh. Gratis. Ghânèka, Nyè, ma' dhâddhi ngapallaghi, jhâ' maca ta' tao. Marè pangomoman mangkat umroh, binè ghulâ pas ngoca' sanèka, Nyè. Ghâruwa pamangkat, Mas. Mamaè pamangkat, ta'? Ghulâ mon tadâ' kassa dâpor ta' kèra sukses. Ghulâ mon tadâ' kassa dâpor ta' kèra sukses. Apa? Ta' kalowar dâri dâpor, Nyè. Sè atana' kaangghuy santrè 1000, èdhâ'âri. Dhâddhi bân arè atana' sakintal satengnga ka sampè' 2 kintal. Ghânèka dhâddhi pamangkat. Artèna napa, Nyè? Embiyan, makè la ta' alèm, makè la ta' apal, makè ta' napa. Carana sèttong mon terro èlmo manfaat, ngabdi ka nyaè. La, dâ' iyâ la. È dinna' lulus polana alèm, dissa lulus kèya dâggi', Nyè. Dhâbuna pottra manton Kè Maimun Zubair, apa kan? Rasulullah nèka santrèna bâgi duwâ'. Bâdâ sè thalib, bâdâ sè ta'allum, bâdâ sè suhbah. Bâdâ sè ngajhi ka Kanjeng Nabi sampè' alèm, bâdâ sè ngabdi ka Kanjeng Nabi. Sè ngajhi sèra? Abu Hurairah. Mangkana dhis-hadis an Abi Hurairah, an Abi Hurairah, an Abi Hurairah. Sè suhbah pasèra? Sala sèttong conto pasèra? Bilal bin Rabah. Ta' alèm. Kèng makè ta' alèm bhâjrâ. Buktèna napa? Rasulullah pernah èpatakerjhât, dâpa' ka sowarghâ pas bâdâ monyèna sandal. Pas mator Kanjeng Nabi, "Sandalla sèra nè?" "Sandalla Bilal bin Rabah." Monyèna sandalla la bâdâ nèng sowarghâ, ma' ta' ngejjhit Nabi. Ghubâr dâri sowarghâ, langsung bhâi parèksanè, "Ya Bilal, bima sabaqtani ilal jannah?" "He Bilal, ghârâ-ghârâ napa embiyan ma' pas ngadâ'ân bân ghulâ maso' sowarghâ?" "Ma' sanèka Nabi, ghulâ aèn-maèn ka sowarghâ, pas ngèdhing monyèna sandal embiyan." Arèya. Anapa? Ngabdi ka Nabi Muhammad. Embiyan, makè la ta' patè alèm. Sanèka, pon. La jhâ' kalowar dâri dâpor. Bersè'è, Nyè. Por-dâpor, tadâ' dâlem la pas apèlan. Niat ngabdi, ya. Insyaallah, Nyè, barokah. Èlèrèk bân Nyai. Huh, ma' bhâghus dâ' iyâ akhlak kalè. Mon polana dinna' ya' bâdâ ustad ghi' ta' andi' binè. Siya! Huh! Dhâddhi, wa. Ustad alèm. Sè rajina tokang ngabdi. Sèpa' rè. Gayung bersambut. Sè lakè' moroka, sè binè' sè ajâgâ roma. Wuh! Ghâghâ pottrana rè. Acora' bâdâ ongghu. Mon can kopa'na acora' bâdâ ongghu. Acora' bâdâ ongghu. Enjâ' ongghu, acora' bâdâ ongghu. Tang atè acora' deg, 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 dâ' iyâ. Alhamdulillah. Aduh, ya Allah. Berbahagialah dan lanjutkan. Ya, lanjutkan. Alhamdulillah. Bâdâ kan tadi kita? Kok takerjhât kok. Ngoca' bâdâ pas nyo'bul. Alhamdulillah. Sakalangkong, sadhâjâna. Dhâr barokah. Tarèn-orèn kaulâ. Adu'a kaangghuy pesantren nèka. Bismillahirrahmanirrahim. Hadhihid dar darullah wa fiha ibadullah. Ammirha ya Rabb bijahika ya Rasulullah. Al-Fatihah. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.